Ҫынсене тата ҫутҫанталӑка хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тесе Шупашкар администрацийӗ йӑлӑма кӗме чарнӑ. Юр ирӗлнӗ май ҫынсем вӑрмана туртӑнма пуҫланӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче коронавирус инфекцийӗ сарӑласран килте пулма сӗннине пӑхмасӑр йӑлӑмра 30 пин ытла ҫын пулнӑ. Сӑмах май, ҫуллахи шӑрӑх кунсенче те кунта икӗ хут сахалрах ҫын пухӑнать. Паянхи кӑткӑс лару-тӑрура ҫынсен вӑхӑта ытларах килте ирттермелле. Нумай ҫын хушшинче вирус сарӑлас хӑрушлӑх пур. Унсӑр пуҫне кӑвайт чӗртсе шашлӑк пӗҫерекенсем пушар кӑларма пултараҫҫӗ. Нумайӑшӗ кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Ҫав кӑвайтран ҫулӑм вӑрмана куҫма пултарать, вӑрманти йывӑҫсене пӗтерме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн лесничествӑсем патрулировани тунӑ вӑхӑтра 40 ытла кӑвайт сӳнтертернӗ. Атӑл лешӗнче вӑрманта пушар тухма паман. Ҫапах та ку канмалли кунсенче пирӗн республикӑра пӗр пушар тухнӑ, вӑл Улатӑр лесничествинче. Ҫак пушар ӗнтӗ вӑл уйран килнӗ. Ҫулӑм вӑрмана куҫма пултарать, вара вӑрманта пушар пуҫланма пултарать. Пирӗн министерство приказ кӑларать. Ҫав приказпа килӗшӳллӗн вӑрманта патрулировани пуҫланать. Унсӑр пуҫне вышкӑсенчен эпир вӑрманта пушар тухман-и тесе пӑхма пуҫлатпӑр. Паянхи кун вӑрманта иккӗмӗш класс пушар хӑрушлӑхӗ тӑрать. Йӑлӑмра халӗ Шалти ӗҫсен министерствинче ӗҫлекенсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Атӑл леш енне вӗсем пурне те кӗртмеҫҫӗ, унта пурӑнакансене, ӗҫлекенсене кӑна ирттерсе яраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Юлия Скрябина, Вадим Владимиров.